sini, selamat datang dunia. Pengasih Allah meruan enggau kitai belama. Silika baru. Raja David. Nama indu dara nya Maria. Melikat datai ngagai iya lalu bejaku, Tabi ke nuan. Wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas and Happy New Year. Alai dalam petang cegah meda penampak ti besai. Sida udah diau ba menua ti dilindung pemati. Tang diatu penampak panchar ba sida. Nuan udah meri sida pengaga ti besai. Tuhan nuan udah ngasuh sida lantang. Ditu, enggau semua perengka dalam rumah tu, berika sida diau ditu semua utai diguna tubuh enggau semengat sida, lalu. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Merry Christmas and Happy New Year. Iya Berita Manah tau jampat agi ngerembai sereta ngerak semengat orang ti apin nerima Kristus. Tu mega maya kitai ditangkan pasal penatai Kristus ti kedua kali ke deka pechara ke dunya lalu awak kitai bela besedia magang. Bantu kitai. Bantu kitai lambar lapan, lambar lapan, andal dunya. Andal dunya Tuhan datai Tahun ajar kitai Sediaka ati kitai alai Tuhan kitai. Matthew bagi ayat bagi satu ayat 18 ngagai 25. Nyadi tu gaya pengada Jesus Kristus. Maria, indai iya endang udah betunang enggau Josep. Tang apin seduai iya jadi mati bini, Maria nemu diri betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Josep tunang iya endang orang ti lurus. Nya alai, iya enggai ngemalu Maria ba mua orang mayuh. Iya berunding ka atur kena muai iya ngena jalai belalai. Lebuh iya ti beratika utai nya, dia iya bemimpi udah siku melikat Allah Taala ti bejaku enggau iya munyi tu. Lalu iya deka dikumbai Imanuel, reti iya, Allah Taala enggau kitai. Lebuh Josep dani, iya lalu ngereja utai nunda ke pesan melikat Allah Taala, lalu ngambi Maria ke bini iya. Tang Josep nadai ngaga leman enggau Maria, apin iya ngadaka anak lelaki iya. Josep merika nama anak mit nya Jesus. Tu jaku Tuhan. Terima kasih. Kita nikah baru ke laban dua, tapi kurang lebih kita minta bantu. Allah Taala Apai semua mensia, kami minta nuan merekat ke ruang bilik tu semua sida Pipil ditu, enggau semua perengka dalam rumah tu, beri ke sida si diau ditu semua utai ti beguna tubuh enggau semengat sida. Lalu asuh melikat meruan Lalu asuh melikat nuan semampai mata sereta nyaga sida berari ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Awakka berekat Tuhan meruan dalam ruang bilik tu berari. Amen. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and yours. Merry, Merry Christmas. Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Petang tu. Ya. Dua. Dua. Nyediaka diri nyambut penatai Tuhan Jesus kedua kali dalam mulia. Bala kami ti datai ditu mai kitai mayuh nyendiaka diri ngintu Hari Krismas maya kitai ngingatka Tuhan Jesus ti ada nyadi mensia lebih 2000 taun ti udah. Awakka tubuh enggau semengat kitai semampai gerai lalu pengidup kitai meruan meri mulia ngagai Allah Taala lebuh ti ngerami sereta gaga dalam musin Krismas tu. Lalu awakka ari pemanah teladan kitai Kristian dia berita manah tau jampat agi ngerembai sereta ngerak semengat. Oh ya ya. Takut ko jaku iya meda genyit sida. Berita badas aku madah ke semua mensia. Dalam menua Bethlehem sehari tu ada Jesus ti pengelepas kitai tu meh nyadi tanda. Kitai dah nemu anak iya di rumah binatang. Diau enggau je. Okey. Selamat Christmas and Happy New Year. Okey, kita sama ngeretak ke lapas apa ni. Iban tu. Shalom serta selamat ke rumah tu. Enggau kami gempuru ditu ga. Awakka berkat Tuhan nurun ari serega. Ba kitai mayuh nyendia kediri nyambut penatai Tuhan Jesus kedua kali dalam mulia. Bala kami ti datai ditu mai kita mayuh nyedia kediri ngintu Hari Krismas. Maya kitai ngingatka Tuhan Jesus ti ada nyadi mensia lebih 2000 taun ti udah. Awakka tubuh enggau. Enggau semengat kitai semampai gerai lalu pengidup kitai meruan meri mulia ngagai Allah Taala lebuh ti ngerami sereta gaga dalam musin Krismas tu. Lalu awakka ari pemanah teladan kitai orang Kristian dia berita manah tau jampat agi ngerembai sereta ngerak semengat orang ti. 25. Nyadi tu gaya pengada Jesus Kristus, Maria, indai iya endang udah betunang enggau Josep. Tapi, eh tapi pula. Tang apin seduai jadi melaki bini, Maria nemu diri betubuh bisi udah bulih kuasa Roh Kudus. Josep tunang iya endang orang ti lurus, nya alai iya enggai ngemaluka Maria ba mua orang mayuh. Iya berundingka atur kena muai iya ngena jalai belalai. Lebuh iya beratika utai nya, dia iya bemimpi meda siku melikat Allah Taala ti bejaku enggau iya munyi tu, Josep, ti keturun David, anang takut ngambi Maria ke bini nuan, laban iya ti betubuh bisi nya ulih kuasa Roh Kudus. Iya deka ngadaka anak lelaki siku. Asuh malaikat nuan ngintu semua sida. Leader Andrew ti nguan rumah tu sereta mega semua bala anak uchu sida ti udah bisi ruang bilik diri empu ari kachau kuasa pemerintah. Oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Awakka berkat Tuhan meruan dalam ruang bilik tu berari. Amen. Feliz Navidad. Saya cakap dulu. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Pararapam-pam, Feliz Navidad. Pararapam-pam, Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. From my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. And Happy New Year. Ho, ho, ho. Teguh Tuhan, laban pujian Tuhan kami nemu Tuhan, kami bela udah sedia deka ninga ke jaku ke ditusi kami ngagai orang bukai Tuhan iya nya hari Krismas tu Tuhan ti patut ditemu kami orang Kristian Tuhan. Nya alai malam tu Tuhan, malam penutup ba rumah aku empu Tuhan, minta nuan Tuhan ngiring meh nyaga mata mega pemulai bala menyadi aku ngagai rumah sida empu Tuhan. Awak sida selamat datai ba rumah sida empu Tuhan, awak ke sida ulih tinduk jenak lalu dirindu nuan kuasa Roh Kudus nuan Tuhan, lalu pegila sida regah dani pagi ngereja pengawa ti patut Terima kasih Tuhan. Nyelai sampi kita kami dalam nama Anak Jesus Kristus Tuhan enggau Pepas kami. Amen. Happy birthday. Kanta. Jadi bunga. Ai ai ai.